Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat ning kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ring kekatamung pigunaman, apin la ring limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat ning kamumulan, ngeni kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Arkanghel San Rafael. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Arkanghel San Rafael. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligad ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu king Birhen Maria at karing apostoles. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Arkanghel San Rafael. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pangayuli na banua ning Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Arkanghel San Rafael. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Arkanghel San Rafael. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indu mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi. Ikeng pepalakwan nang anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing matang mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apagarasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a abak pu. Mayap a yabak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul at ing kapasalamatan da di Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Webb, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Mrs. Corazon Nicdao, Gloria Matic, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto Encinia Dizon, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emeline Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arceli Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Edilberto Tulo, Eduardo and Frida Gomez, Elizabeth Mendoza, Mr. and Mrs. Angel Cunan, Engineer Romel Nakpil, kambe ra reng karelang pamilya. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Jaime and Angelita Gopez, Alicia Samia, Mr. and Mrs. Aldrin Cunan, John Edward Datu, Anneliza and Edsel Villapando, Diana Alabado, kambe ra reng karelang pamilya. Para king birthday nang Isaiah Mendoza at 16th birthday nang Sharina Benis Silva. Para king quick recovery nang Pepito Santos. Para king complete healing nang Jerry Malyari. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na di Rosalia Rivera, Lerna Butcho, Rolando Salazar, Benito Pasion, Inocencia Salazar, Felicitas Villafuerte king karelang death anniversary. Para king 10th year death anniversary nang Enrico Ramos at 40th year death anniversary nang Aurora Llenares. Makanyan mu naman ing kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Cherry, Nicolasa, Teresita, Francisco, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Joseph, Alan, Tatang Mau, Edley, Aguinaldo, Jose, Lucia, Cynthia, Lara, Pablo, Rustico, Antonio, Maria, Candida, Siriaco, Mamerta, Mirna, Pedro, Aurea, Nadelia, Antonio, Bonifacio, Crescencia, Blas, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe taya pung pagmasusyan mitmung tula at kapurian iting banal a Eukaristia king ka-27 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Ing Ginu paganakan na kaniting kapagmasusyan, king ing sablang mipagkalub kekatamu metung yang pribilehiyu, a ya gagawan na katamung antimong makibandi karing sabla. Dapot king katataulian, kekatamung ganakan king ing sabla, bandi na ngan ning Dios. Ba ta ngan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. O Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. King Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, ing kayapan mu lagpas king malyari nang ayabut ning kaladua mi, at ing sikanan mu maygit king atalastas ning kaisipan mi. Tairan mu keng magdulap lagpas king agyu mi, at pagkaluban mu ke sanang tetagan talakad arapan ning kekang katutuan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pabustan mung pagkanta ke ing kanakung pakamalan, metung a dalit tungkul keya at king mulahan nang ubas. Ing kakung pakamalan, atin yang mulahan ubas king gabun a mataba ning metung a bunduk-bundukan. Serula na ing gabun at leko na la ring batu, kaybat tenam na na ring pekamayap diling ubas. Mitalakad yang bantayan king kalibutan da, at kinulkul ya para king pipapaslan karing ubas na. Penaya na la ring lulut ding ubas na, dapot maslam la ngan alang kapara. Ngeni, ing kanakung pakamalan sasabian na, ikayung memalen na ning Jerusalem at Juda, atulan yu ku at ing mulahan kung ubas. Migkulang ku keng pamanese ku keya? Bakit memunga yang maslam a ubas? Bakit e la mayumung ubas? Ilako ku la ring makapadurut nang tanam, at lasakan ke ing bakud, at pabusdan ding animal ing kanan de at pandamusakan. Pabustan kung dagul matas pa keya ing dikut at suksuk. E ke linisan o gambulan man. Dapot pabustan keng mapuput ya karing miyayaliwang suksuk. E ku paintulut dugpa ing uran keya. Ing Israel, ya ing mulahan ubas ning Ginung mayupaya. Ding ubas a tenam na, ila ring tau ning Juda. Asahan na karela ing daptan da itang makatuliran, dapot ing tengala na pamipatayan. Asahan na karela ing dapat la king kayapan, dapot ing pepasari ra kabaligtaran at tangis. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing Israel ya ing mulahan ubas ning Ginu. Ing Israel ya ing mulahang ubas ning Ginu. Linwal me Ehipto ing metung a tanaman ubas. Tinabi mu la ring dayuan king sarili lang labuad. At keka yang tenam ing tanaman ubas, miras la ring sanga na king dayat malat, at minangga la pa king ilug maragul. Ing Israel ya ing mulahang ubas ning Ginu. Bakit ngeni keka yang lesak ing bakud na? Inya balang dinalan agtalan de bunga. Ding babing dikut luluban de't pandamusakan at kakanan de ring aliwang animal ning kaparangan. Ing Israel ya ing mulahan ubas ning Ginu. O Dios a mayupayang tutu, balikdan mu ke sanang pasibayu, ibat banua mung matas lawen mu kami. Mekeni at iligtas meng tenam mung ubas. Iligtas me ing tanaman a kekang tenam. Iting ubas a tanaman a kekang pepalabung at pepasakitan. Ing Israel ya ing mulahang ubas ning Ginu. Kanita kapilan man, e na ke magtaksil keka, pagkaluban mu kaming bayung bie, at purian da kang miyabe-yabe. O Ginu, Dios a mayupaya, ibalik mu kami, Lunusan mu kami at mangaligtas kami. Ing Israel ya ing mulahang ubas ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. E kayu paibali sa lub, nune king sabla yung pamanalangin, aduan yu king Dios ing kekayung kailangan, at king pamanyawad yu, e yu kakalingwan pasalamat keya. At ing kapayapan a lalagpus king ayabut ning isip, tau pagkalub na sana kekayu ning Dios. Ing kapayapan, ayan ya ing papanatili king pangayagum yu pusu at kaisipan kang Kristo Jesus. Katataulian, kapatad ku, katmuan yu lang parati ring isip yu karetang bage mangayap at marangal, ding bage tutu, matas, ustu, malinis, kalugud-lugud at mitmung dangal. Tuparan yu king bie yu itang apagaralan yu't tinggap, ing dimdam yu at ikit kanaku. At ing Dios a babie kapayapan kekatamu, manatili ya kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aku ing memili kekayu ibat king yatu, ngana ning Ginu, ban lumual kayu at pasipamunga karing bungang manatili. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing pamuntuk da ring saserdote at ding makatua ning balen, "Pakiramdaman ye ing metung pang talinghaga. Ating metung a taung menanaman ubas king keyang gabun at bekuran ne. Kinulkul yang pibilian king pipaslan ubas, at mitalakad yang metung a tore. Kaybat na nita, peniwala ne karing kasamak at saka ya minta king marayung lugal. Inyang miras na ing panaun na ning pamamupul ubas, tiburan na la ring keyang alipan ban tanggapan da karing kasamak ing keyang dake. Timpalasanan da la ring kasamak na ning keyang alipan, Bitbatan de ing metung pete ring kadua at pemasibas de ing katlu. Pasibayu, mitubud ne namang aliwa pangalipan ing makigabun. Lalu lang dakal kesa karing minuna, at makanyan mu naman ing depatan da ring kasamak karela. Katataulian, tinubud ne karela ing keyang anak. Ngana, pihung igalang da ne man ing anak ku. Dapot inyang ikit de ring kasamak ing anak, ngarang misabi-sabi, iti ing talapagmana na ning pakisamakan tamu. Tara, paten taya, ban akua tamu ing bandi na. Inya dekap de, linwal de king tamnan a ubas, at saka re pete. Ngeni, nung datangan na la ning makigabun, nanu kaya ing daptan na karing kasamak nang deta? Nganang kinutang Jesus karela. Pihu na lang ipapate ring mangarawak a taung deta, ngarang mekibat. At ipakisamak ne ing keyang tamnan a ubas karing aliwang makisamak, a munye keya king dake na king pupul king panaun a karampatan. Nganang Jesus karela, e yu wari abasa ini king kasulatan? Ing batung sikwil da ring manalakad bale, ya ing malyaring batung panyuluk. Iti dapat na ning Ginu, at makapagmulalang tangalan. Inya ngeni sasabian ku kekayu, ngana pang tinuglung Jesus, aliwa na ikayu ing pagarian ning Dios, nu reretang bansang biasang papamunga. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekongan. Aistorya ku ne pu ini misan a simpling aldong misa, pero keni yata pota e pa pu dimdam. Atin ku pung karanasan, anya pung lungub ku king seminaryu, bayu ka kasi lungub seminaryu, dinan da kang listahan da ring gamit a kailangan mu. So, king malagwat salita, akumpletu ku na ngan pu and I'm ready to enter the seminary. Bayu ku pu lungub on the day itself, sinimba ku pu. At kaybat uling dati ku pung sakristan, kalupa ra, tamung metung kareng lectors mi king Holy Rosary kanita, nganang sinabi, "O, ining pabakal ku keka," ngana, "agamit me ini." Nanu ya pu? Biblia, ne pu. So sabi ku, "Ay, salamat pu," ngaku. Pero ing kamatutuanan, atin na kung Biblia, uling kumpletu na pin ing gamit ku. Ing malagwat salita, anyang lungub ku seminaryu, adwa ku pu Biblia. So, anyang first day of class, metung kareng kaklase ku, apansinan ku, ala ya rugung Biblia. Len mu na, kanita pa, maganakan ing paring mataba, ngaku na kekayu. Anya pinrisinta ke, ngaku kaya, "Brads," ngaku, "gamitan mu ne pa ini," ngaku. Binye ke ya? Ali ke. "Gamitan mu ne pa ini," ngaku, ne pu. At kaybat, ginamit neng first sem, ginamit neng second sem, mag-second year kami, first sem, gamitan ne naman, o neng mag-college ining metung kareng kaputul, ne pu. At ngana kanaku, "Kuya, ala na kang Biblia?" ngana, "para mana," ngana. "Ay, atin ku," ngaku. So, ing malagwat salita, itang kanakung Bibliang gagamitan, peparam ke kening wali ku, ne pu. Balik na ku seminaryu. Kasakit pala ita, ne pu. Keka ne man, pero bari ne meng kuanan, ne pu. Nya ngaku sinabi kaya, "Brads," ngaku, "pota ne, ita kasing kanakung Biblia, indam ne ning kaputul," ngaku. "Andaman ke itang Biblia ta," ngaku. "Andaman ke itang Biblia ta," ngaku. "Awa," ngana, "alang problema," ngana. Anyang bibie na ne kanaku, "Balik me potang bengi ne," ngana. "Kapa muna," ngaku. Kumbaga, teka lang, anu pu. Balu mu naman kasi keka ye, bandang tauli, pasubli ne, pangabengi, tasibli ke ya. Ali ke, ne pu. Kaluguran kung kapatad, mangari mung anti kanining karanasan tamu. Tang neng kai, balu mu keka ya, pero balamu binandi re deng aliwa, ne pu. Ating saken, ing karanasan tamu mu naman ini, maskup ne ing saken. Kaybat kanta ti pasasake. Sabian ning driver, "Keni pu, pwede pa keni, metung pa ken," ngana. Ika rugu, mamie kang dalan. "Keni pu, o," nga mu, "o neng uling mataba ku." Ditak ne rugu itang miras kaya, ne pu. O, tanyang linukluk ya. "To the left," ngana. "To the right," ngana. "To the left," ngana. At penyiksik na ing sarili na. Bandang tauli, ak, makanyan na ku mu. Bay, buri ku naman sabian kaya, "Neng kai dinan da kang angga keni, buri mu angga keta e," nga mu, ne pu. Yan ing karanasan tamu, kaluguran kung kapatad. Neng kai sung mamangan ke wari, balamu mu etiketa ita o etiquette nga tamu. E na kakabud mamangan nang mamangan. "Bisa ka," nga mu. Kai king one e. Nyang subli ne, ala ne. "Pamu na," nga mu, ne pu. "Dedenan da ka mu at binandi me," nga mu. Nya pu ngana kami, makanyan ing karanasan e, uli rugung lalam ning kakaluluan. Sali nang soft drink, samu kang tatang. Sali na ka rugu, o neng akit na ka ning kapatad mu. Nang sabian na keka, "Dinan me ing wali mu," ngana. Binye me kaya. Balik ne keka, boti ne mu. "Gisa ne," nga mu, ne pu. "Gisa ne," nga mu. Nang sabian na ning tata keka, "Kami gaganaka, sali ra na ka mu," ngana. Makanyan ya ing tatang, makanyan ya naman ing Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, kening ebanghelyu, bandi na ngan ing sabla, ne pu. Kaya ya ing tamnan a ubas. Gewa na ngan ing e gana-gana. All provided for, nga tamu. Ya nang tinanam king ubas, ya nang memakud king ubasan, ya nang mengabit ketang pipaslan ubas, ya nang mitalakad king tore. E gana-gana. Karin na ka mu, sesen mu na mu, itang inumpisan na ning makibandi. At tandanan tamu, kasamak la ring kingwa na, kasamak. Ing kasamak kaliwa, ing makibandi, ne pu. At king katataulian nang milyari, nyang dintang na ing panaun ning pupul karing ubas, peparalan no ring keyang alipan, bang kanita kuanan na ing kayang dake. Tamu dake na yang kukuanan na. Tabi ne ra. Penasakit da la, at kaybat, pepalakuan da la. Peparala yang pasibayu, migit dakal kesa karetang minuna. Makanyan mu naman ing gewa ra. Bandang tauli aisip na, "Ay, ing anak ku ya nang padala ku. Bang kanita, balamu mu aku na naman ing dintang. Igalang da ne man mu siguru." Siguru. Kasi anyang akit deng anak, nanung inisip da? "O, yan ing tagapagmana. Datang ing aldo, yang boss ta yan," ngana. Nya nang gewa ra, penasakit de, at tsaka re linwal pete re. "Bang kanita," ngana, "ing banding a yan, miras na kekatamu," ngana. Nanu kanu ing gawa na ning makibandi king ubasan? Kaluguran kung kapatad, o ining metung a masanting a balamu mu paganaka kekatamu kaniting ebanghelyu, king ing sabla king Apung Ginu, ing e gana-gana kayangan, ne pu, na itamu makibandi tamu mu. Ya ing tune makibandi. E la pu parehu reta, ne? He is the real owner. We are just his co-owners. It's a privilege given to each one of us. Metung yang pribilehiyung binye na mu ning Apung Ginu kekatamu. It is never a right. Maragul ya pu pamialiwa ita. Kasi isung pribilehiyu yang mibie keka, anggyang datang ing oras, pwede neng kuanan pasibayu. Pero isung karapatan, me mu ne akua kaku ini, karapatan ke ini, nga mu. What the God has given us, ing Apung Ginu, pigkalub na kekatamu, pribilehiyu mu. Na nung nanu man ing atin tamu ngeni, co-owner tamu mu. He is the real owner, ne pu. Balu yu pu, mas aintindian de ini dening kapatad tamung medyu makatuang bagya. Detang disnan de ing Pinatubo, e wari? E gana-gana, bandi mu ngan, balamu keka ngan, e wari? Pero bandang tauli, anyang dintang ya ing kalamidad, mewala ngan ing sabla. E ngan pala keka. Kaluguran kung kapatad, o ining paganaka na ning Apung Ginu kekatamu. Kasi pu neng kai, bala tamu, kekatamu ngan ing sabla. Misan pu manalbe kung TV, bap namu, kaya mu, teleserye ya mu. Ngana sinabi nitang babae, medisgrasya ya, milamnan ya, mebuktut ya. Nganang sinabi na, "This is my body," ngana. What is inside me is mine. So, I can do whatever I want to do, ngana. Bakit? Babalakan ne ing abortion, ne pu. Mengilabut ku, sabi ku keng sarili ku, "Wait, wait, wait. E ya keka yan. Agyang ing bie, balu tamu, e ya pu kekatamu. Indam ta ya mu." O ita pa kayang bie a grasyang pigkalub na keng atyan na, sasabian na, "Kaku ya ini," ngana, "Alya, e keka yan. Kenyang Apung Ginu." Panwala ne mu keka, co-owner ka mu keni. Agyang pin pu nyareng anak tamu, e wari, makanyan ing panlalawe. E la talagang kekatamu, nune pigkatiwala na la ning Apung Ginu kekatamu. Nya, agad tang sabian, e wari, nung nang malyari karing anak a reni, pakibatan tamu keng Apung Ginu, nga tamu, uling iya ing tune makibandi. Kaluguran kung kapatad, metung yang masanting a paganaka. Wa tutu, neng kai bisa kang masensu, masensu, masensu. Mika-factory ka, alimbawa, deng mangaragul a industrialization, nga tamu. Pero at the expense of nature. Mesira ing dagat, ne pu. At balita yu itang anyang misan, mika-smog king Manila, ing polusyon, e gana-gana, e bisang manik king babo, ne pu. Balamu metung yang paganaka kekatamu, e me abusuan, e me sasamantalanan uling e ya keka ing bage a yan, ne pu. Makanyan mu naman, kareng posisyon a mipagkalub kekatamu. Ing parokya ngeni, maralas sabian ku, parokya ke, ne pu, pero ing tutu, I do not own it. E ya kanaku ini. Kekatamu ya ngan, kenyang Apung Ginu, e wari. Makanyan mu naman, ing kaban ning bayan, nga tamu, ang kaban ng bayan, kaninu la pera ren? Ha? Kaninu la kanu? Karelang taung bayan, ale? So, karela ya yan, ne pu. Anya pin ikang makalukluk ken, e me sasarilinan. Ikang makalukluk ken, e mu babandian. Uling e mu naman bandi yan, ne pu. Anya, e me pakaragul-dagul ing confidential fund. Ay, o, miras ta karin. E mu gagamitan nung nukarin pa man, akwa re, ne pu. E mu gagamitan nang nanu-nanu ngan, ampo ing pansarili mu. It's not yours. E mu bandi yan. Bandi na ning tau. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. Ngara pin, ing grasyang tinggap ibat king Apung Ginu, e mu sasarilinan. Uling agad magisan. Ulitan ke, ne? Ing kanung grasyang tinggap ibat keng Apung Ginu, e mu sasarilinan, uling agad magisan, ne pu. Kalupa na mu ing tatang ku, anyang megisan ita soft drinks, "Gisan ne," ngaku. E kami gaganaka, salira na kang pasibayu. Makanyan ya ing Dios, bidang tatang, kegisanan ka, e ka kagisanan. Pagkaluban na kang pasibayu. Kaluguran kung kapatad, at neng kasanting ining paganaka ngeni. King itamu, aliwa itang tune makibandi, ing Dios ya mung makibandi. Makibandi tamu mu. He is the real owner, we are just co-owners of what we have right now. Ngana pin pu reng kasebian da reng matua, e wari, mibait ka keting masala ala kang daralan, mabating ka keti king masala ala ka naman daralan. Which is true. At yan, ala. Dintang ka keni, mibait ka, ala ka, malan mu man, ala, ne pu, lubas ka man. E gana-gana, ala kang daralan. At potang mako ka, ala ka namang daralan. Nya, it's a very beautiful reminder for all of us na ing sabla, e gana-gana, even the things na atyu kekatamu, ya ing makibandi. Makibandi tamu mu. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kasanmetung ning Ginu tang Jesucristo anting sanga na ning bie babie-bie, impun, manalangin ta king Ibpa para king sabla nang pamangailangan ning Iglesia at ning yatu. At ngatamu ngan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Para king Iglesia a nung nu ta makayanib, ban manatili yang mitmung kabayangnan at katapatan. Kasian no ring keyang galame at ing mabilug a yatu, king ding aliwa, king kayap kapanayan at masapsap a lugud, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Para king kabilugan a balayan Kristianu, ban itang ngan apakit tamu ing kapibabatan at lunus karing taung malilili king dalan, ding mabibigu kekatamu, at tanggapan la antimo nung makananu la katang tatanggapan ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Para karing makasugat kapanandaman da ring aliwa, ban makapagbalik la king Dios, at ban itamu ngan maging matulid tamu't alang kikilingan ninuman, at aragdagan ing kekatang katuliran kapamilatan ning lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Para karing sablang Kristianu at aliwa pa, a mitmung katapatan at tetagan, magkapilit, matad tula at kayapan karing taung makapaligid karela, lalu na ring kalulu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Para kekatang ngang balayan ding talatuki, balayan a mituburan, ban kumatmu tamung kapasalamatan king Ginung ginawa kekatamung keyang ubasan at kasamak a nung kenu ya manayang masaganang pupul, at ban apakit tamu ing keyang panenayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, maging tune ke sanang balayan agpang king aus mu ing kekang ubasan, ing banal mung balayan, a makibat king lugud mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ibpa, tanggapan mu reting ain a inawad nang idaun ning Ginu ming Jesucristo bilang kapigaganakan keya, mananu na sanang ing kasuyuan ming mitmung kapamintuan, iyatad na kami king kaganapan ning kekaming pangayatbus. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Inaus mung maging balayan mu, ban purian ing kekang kabiasnan king sablang dapat mu. Gagawan mung katawan nang Kristo at karinan ning Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nya ngami ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Itangan pu. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Anting pakamalan na ning kekatang malugud at mapamakalulung Ibpa, maus tamu keya king panalangin tiru ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, ipaintulut mu ing Eukaristia, pisulu-suluan mi, katmuan na kami king kekang bie. Mananu na sanang ing lugud nang Kristo a pagmasusyan mi ngeni keti, tagkilan no ring bie mi, at tairan na keng painturu keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Migmula na pu ing Block Rosary para king bulan na ning October. Deni pung mapilan a schedule, sabian mi la para ngening parminggu mung ayni. Bukas pu magumpisa ning street mass kareng bawat barangay, balang alas 4:30 ning gatpanapun. Ding makatuki, ila pu deng tuntunan tamu para keng street mass per barangay. October 9, Monday, Santa Barbara at Concepcion, ila pu reng Block 23 at Block 24. October 10, Tuesday, Parulog, Block 43 at Block 20. October 11, Wednesday, Balas at Maliwalu, Block 71 at Block 26. At October 13, Friday, Cabetican, Block 99. Salamat pu. Sana pu retang mengayaus a block, deng pastulan na reni, mikit-ikit tamu pu kareng misa, kareni pung mebanggit dates, 4:30, alas 4:30 na pu ning gatpanapun. Dinanun mi ya pu kasi maranu na ing bengi ngeni. Kay 5:30, 5:40, maralumdum na niya. Sana pu, 4:30, mikit-ikit ta kareng misa. At kaybat pu, ngan pa kasing metung? Ala na ata. Nanu pa? Areng misang abak, uling pung magmisang 4:30 kareng streets, magin la pa mu pung abak. Detang misang gatpanapun dating Wednesday ampong Friday keni parokya, magin la pung abak. So Wednesday and Friday, 7 a.m. la pu reng misa. Bayu ita, keng Miyerkules, yapin ing Rosario at ing Novena keng Perpetual Help. On Friday pu, Rosario kaybat at 7 o'clock, misa. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan.